Bék ka putôh asa droe keu rezeki lam donya. Kalon na droe keu lôn, kalon kukeubah rezeki lam donya nyoe. Meuhana goe, kon hana. Han tatem akui, han tatem syukur. Meunyoe hana rezeki, ka bék maté lé ureueng. Kon na meuseb tan, kon han seb ku bulu. Assalamualaikum, Abiya. Bagaimana kita menyikapi hati yang masih ragu terhadap rezeki yang Allah Ta'ala berikan, sehingga kita lalai mencarinya, bahkan meninggalkan hal-hal yang diwajibkan oleh Allah? Hai peue tasikapi teuma nyang cit desya raya. Kiban cara tasikapi, ya biya tanyoe ragu that até teuh bak masalah rezeki, padahai geubri lé Allah, tapi ragu teuh cit. Trok bak tingkat keuraguan geutanyoe leubeh yakin bak taminta péng keu lheueh buet tatinggai teuseumahyang. Desya-desya teuh ubé raya gara-gara taminta péng nyan. Kiban cara tapeuubat geutanyoe bék sampai lagée nyan? Nyang peurtama, nyoe tapeugah lagée ata bunoe kan taulang ata tasot, maka carilah ilmu yang berkaitan dengan nyang neupeugah lagée uroe nyoe, ilmu tastafi, yang di situ dibicarakan tentang ilmu fiqah, tasawuf dan tauhid. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bék tajak peususah droe geutanyoe deungon harta benda nyang na dalam dunia, rezeki tanyoe ka lheueh geubeuna lé Allah. Ratusan ribu tahun sebelum kita diciptakan ke dunia, Allah telah menyediakan lapangan kerja. Man uroe nyoe sempit that lapangan kerja gob, meunyoe Allah Ta'ala ka lheueh geuseudia, man lawét nyoe peue ka hana lé lapangan kerja nyan, kon hana, ku tanyoe Arab hana teulé. Lapangan lagée thot mantong. Kon gara-gara ka meutamah ureuëng dalam dunia sehingga susah kerja, kon. Nyang beutôi peue cit, "Man a'rada an dzikri," karena kita telah lari daripada Allah, sehingga apapun yang ada di dunia ini seolah-olah ata nyan dipeususah geutanyoe. Etna ukuran susah, tidak ada lagi ketenangan di dalam jiwa. Daqat bima rabuhat, sempit hatimu, sempit dadamu. Ka'ay yas'uda ila sama. Tanyoe udeb lam donya nyoe lagée hi sang-sang talangue laôt kon ngon bot. Talangue jalo, talangue laôt ngon bak pisang. Lagée-lagée hi pikeran susah, lagée taneuk ék u langét hana reunyeun. Nyan ban susah. Pakon susah? Karena dosa kita sudah kelewatan banyak. Nyan nyang jeuet keu susah geutanyoe. Padahai Allah Ta'ala ka lheueh geupeugah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bék ka peususah droe keu rezeki lam donya. Kalon na droe keu lôn, kalon kukeubah rezeki lam donya nyoe. Meuhana goe, kon hana. Han tatem akui, han tatem syukur. Meunyoe hana rezeki, ka bék maté lé ureuëng. Kon na meuseb tan, kon han seb ku bulu. Karena kita ini terlalu memaksakan kehendak. Man kiban cara tasikapi tanyoe ngon aman? Nyang pertama, yak beuet tauhid lé lom. Nyoe gara-gara hana iéleumé teuh, sehingga geutanyoe beuban. Hai, ram bideuen na tom neungieng itreun u yup yak piôh, yak piléh sidom. Oh, na jipo? Nyoe kutanyong bak droe. Nan turi ram bideuen droe na? Laba-laba nan turi. Ram bideuen na i rumoh droe. Nek canek bineung, lam punggong nek iteubiet bineung nan turi. Nyan hiam jameun, ram bideuen jawaban. Ram bideuen ipeugét umpung bak sagoe rumoh. Hayeue ram bideuen nyan. Hana kutupat ijak sikula sampai itoh peugét umpung lagée nyan. Neucingieng umpung ram bideuen nyan kan? Ka umpung jih teungku ngon umpung tanyoe. Angén badée beurangkaban angén jih teutap umpung lagée biasa. Paléng-paléng ipupot bacut. Ipupot cabeueng kayée, ipupot cabeueng jih. Han patah, han beukah. Pakon han beukah, na ipeugét lubang angén. Na teuingat na, ram bideuen pai ijak sikula nyoe. Ram bideuen geupeucarông lé Allah, artinya na tabiat. Pakon geutanyoe susah that? Nyan bak umpung nyan jih inan dimita amphon. Nyan tanoh blang, nyan glé, nyan inan muboh, inan dumpeue jih. Hana iya lah, ié keudroe nyan. Itawakal leubeh. Tugaih jih peugét umpung. Ka lheueh ipeugét, Allah Taala geukirém lat-lat. Meunurot droe jih umpung-umpung ram bideuen. Ka hana geukirém manok siam lé Allah Taala. Meunyoe geukirém manok siam, umpung-umpung jih kumah. Nyan keuh jeuet itanyoe na bulo leubeh bak ram bideuen. Ram bideuen hana pernah ya lakée rezeki lé Allah Taala beugeubri ubé umpung gajah. Ijok peue habéh ibajok. Na susah hai binatang nyan? Hana. Dia bisa aman, kenapa kita yang punya pikiran tak tenang? Sebenar jih tanyoe nyang paling aman. Nyang keujeuet lam Quran kan, rambideuet nyan binatang unik. Trok bak tingkat Allah Taala mengabadikan nama laba-laba. Ha, meunyoe bahasa jai gula jameun laba-laba, bahasa modern lagèe nyoe Spiderman. Ha. Geupeugöt jih lé Allah Taala, geuabadikan namanya dalam Al-Quran dengan nama Al-Ankabut. Nyan Al-Ankabut nyan geuboh nan surat nyan Al-Ankabut. Allah menceritakan kehidupan satu makhluk kecil yang Allah Taala ciptakan. Dia tidak tinggal di langit, dia tidak tinggal di bumi, tapi dia tinggal di antara langit dan bumi. Tapi dia tidak pernah kelaparan. Tapeuteunang droe teuh mantong pakon? Man geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe hana takeureuja, pane hareuta teuka di manyang. Nyan untuk geupeujeumot ureueng bohong. Tanyoe ngon ta-useuha nyan geuyue lé Allah. Neupeugah lé Allah Taala, "Fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fi ardillah." Meunyoe ka lheueh taibadat, maka ci jak mita teumpat, jak keureuja, di baju-baju sapoe, jak keumireuh keudeh, bèk gadoh, inan geupeugah lé Allah. "Wabtaghu min fadlih," mita nyang karunia Allah. Nyang geukheun geuyue mita karunia, bèk jak mita desya. Mita raseuki nyang jeuet keu pahala. Nyan meunan nyang geupeurintah lé Allah Taala. "Fa iza faragta fansab," ka lheueh takeureuja ka hék, bèk meungeuluh, beudôh jak lom. Tapi peukeurjaan nyang geuyue mita bak geutanyoe, "Wa ila rabbika farghab." Apapun boleh kamu kerjakan, kecil dan besar pekerjaanmu, tapi ingat, kamu tetap diarahkan kepada Tuhanmu, maka dekatkan dirimu. Meunyoe bak tapeubuet buet jeuet keu maksiet, nyan bèk tapeubuet lé geutanyoe. Ha, keupeue tatinggai seumayang, padub gaji geutanyoe sampai takeubah seumayang? Adakah geutanyoe na pat tapeubeubaih droe deungon gaji nyan taneuk bloe nyawöng meudua uroe? Taneuk jak taboh droe bak nuraka teungoh han nunggu. Trok bak tingkat tapeubuet desya gara-gara tamita raseuki. Maken tapeubuet desya, raseuki nyan maken jiôh deungon geutanyoe. Raseuki meureumpok beureukat tan. Nyang na dawa teuh rata sagoe. Nah. Jak beuet si haram tu, wah. Ha, beuék tayakin di ateueh nyan dan beuék tasaba di ateueh hana tanyan. Pakon geusaba meunyoe hana? Karena nyan keuh nyan nyang geujok lé Allah. Uroe nyoe hana geubri lé Allah Taala. Pakon hana geubri? Seubeutôi jih na laku laén nyang geuneuk jok lé Allah. Ha, mah hana deuh tangieng lom. Maka akuilah, tidak ada pemberian Allah, takdir Allah kepada orang beriman, kecuali itu yang terbaik, baik dunia dan akhiratnya.